Emini siyabingelela labangcwele egameni leNkosi. This afternoon, we greet all brethren in the name of the Lord. Amen. Siyabonga leSomandla losigcinile bazalwane kweze kwaba kula. Thank you to God who has kept us thus far. Angisho nje ekuseni ukuthi umntwana kaNkulunkulu usesindisiwe ngisamesaba uNkulunkulu. When we say this morning that I'm still saved, born again, and still reverence the Lord. Amen. Haleluya. Kusemnanzi nakuhlala ekhaya la kuhlala khona. Yes. Kahle, nihleli kahle bazalwane. Where I stay, still joyful and blessed, everything's going okay. Haleluya. Amen. Siyabonga ke bazalwane ngakho umthwalo lowasifese wona. Singabonga bazalwane. Kuba lapha emva akusiyinto lelula. Standing before you, brethren, with the burden laid before us, it is not easy. Amen. Amen. Ngaphandle kokuthi umuntu abathatha indzaba bazalwane ngicela ukuthi ke sifunde iBhayibheli. Wathi babe Simelane nti ufuna ukuthi na uma la ufunde iBhayibheli uthi noma ngale kushayele phasi. Kwathi ukuthi ufunde kuphi. Amen. If any fella do can read the Bible, Baba Simelane once said, even if you are struck down, may all things happen after you have read the word. Amen. Amen. Ngicela ke sifunde ivesi linye nje. Ngelamanye sitawufundza ngendlela. Asifundzele incwadi yabaseKolose chapter 1. Sithole verse 9 unaso isiZulu. I will read the book of Colossians, chapter 1, verse 9. Colossians chapter 1, verse 9. Yes. So we have not yet stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding. Amen. Amen. Kanjalo-ke nathi kusukela mhlazana siva ngani asizange siyekele ukunithandazela sinincela kutsi niphelele ekwatini intsandvo yaNkulunkulu ngekuhlakanipha nekucondza konkhe kwamoya. Hallelujah. Ngiyacela ke ukuthi sibonge. Ifune inkosi usitheke uhlolwe uJesu usemthandazweni. Ezintweni zonke. Khabathemba ngoNkulunkulu wonke wena uNkulunkulu walabo bonkulunkulu uKabathemba wonke uThixo uwe uThixo unamandla wonke uKabathemba emakhosi nguwe inkosi yemakhosi uKabathemba babusi nguwe umbusi webabusi kude lofana nalomalinganiswa nawe umkhulu esabe kubethe amandla njengengubo ukhuluma kanye inkosi impilo evukucuka ukhuluma kanye uNkulunkulu kusabalale wena Alfa ne-Omega ligcina malile phambi kwethu livi lakho Nkosi lisiphula imisedari yaseLebanon livadlata lifohlote emahlatsi livula indlela kahlungaziwe likhipha emanti edvwaleni hlabusata lenta lokungekho kube khona uvula emanti elwandle esenta nkulunkulu sifananiswe nawe namhla kuseni uNkulunkulu sifuna kuva kusho kwakho namhla kuseni uNkulunkulu sifuna uNkulunkulu kuva khuluma kwakho bakhuluma kanye uNkulunkulu konke kwaba khona bathi konke sekudaliwe bathi kuhle. Athi uNkulunkulu sinakusho njalo lamuhla sizokukhulumile nembala kuhle ngoba vele umuhle wena tonke futhi kuphinde kudela kahle. Ngoba thatha lonke lutho thatha lonke imbewu nalapha ekuseni siniketa uNkulunkulu lona mthandazo wethu bonga kwethu abephuma lelimnanzi lelemukelekako kuwe namhla ekuseni ngegama laJesu Kristu. Amen. Amen. Kule vesi lesifundzile bazalwane ngilandze nje umusho munye losekhona la emkhathini walelo vesi. From the verse that you have read, I've just taken note of just one sentence or saying that is there in the verse. Lapho kuthi khona kuze nigcwaliswe Where it is written, so that you may be filled ngekuyati intsandvo yaNkulunkulu. with the knowledge of his will. Hallelujah, that you may be filled with the knowledge of his will. Kuze nigcwalise ngekuyati intsandvo yakhe uNkulunkulu. Amen. Amen. Yiloko nje kaloku kukhuluma ephasako bazalwane. We'll speak under that today, brethren. Intsandvo yaNkulunkulu bazalwane thine simelwe ukuthi siyati sigcwaliswe ngekuyati intsandvo yaNkulunkulu. Brethren, you ought to know the will of God. We need to be filled with the knowledge of God. Sizathu saloko bazalwane ukuthi uNkulunkulu wethu sibitelwe ekutheni simthokozise. For we have been called to please the God that we serve. Nawe ke umuntu utamthokozisa funa wakhe ukuthi uthandzani. If you are to please anybody, you should know what the person loves. Kungaleso sizathu ke bazalwane ngifuna ukuthi nathi sazi ukuthi uNkulunkulu wethu uthandzani. It is with that reason that we ought to know what he loves. Amen. Kuze kuthi ke nathi sente lokhu akuthandayo. So that ourselves as well may do that which pleases him. Hallelujah. Amen. Nawufundza lapha encwadzini lelefundziwe la manje namhla ifundwa ngesilungu. Lapha kuTimotheo lencwadi yekucala layibhala ko-Apostle Paul abhala Timothy. When we read the book of First Timothy chapter 2, Lapho khona sijayele kufundza khona nje sifundzile namuhla. When we normally read just like we did today, Ngibamba lo verse 4. I take heed of verse 4. Lothi uthanda ukuthi bonke abantu basindziswe. That he love that every man come to salvation and to the knowledge of his will. Hallelujah. Amen. Uthanda ukuthi bonke abantu He would love that all men basindziswe be saved bafinyelele kulandela iqiniso. and come to the knowledge of the truth. Hallelujah. Amen. Inthando kaNkulunkulu yokuqala That is his first will. bantu abasindziswe That people may bonke be saved, all men bafinyelele kulandela iqiniso. and may come to the knowledge of the truth. Bazalwane sitawukhumbula ukuthi angakafiki Jesu indzaba yekukhonta uNkulunkulu kwakuyindzaba yabantwana bakwa-Israyeli. We'll remember that before Christ came, this thing of salvation or this thing of fellowship was attached to the children of Israel. Hallelujah. Amen. Thine sasingaphandle kwaleyo ndzaba leyo. Tive tonke tatingaphandle kwaleyo. Gentiles were outside that matter. Yeah. Wathi nakefika Jesu yatshintsha yonke le nto leyo. When Jesus came, everything turned around. There was a big turning point. Kwaba nenguquko olukhulu. Lo muntu wakunaka ungakuthatha nayithi kwenteka lushintsho olukhulu ekufikeni kwaJesu. Kunendlela yokukhonta uNkulunkulu. There was an enormous change in the worship of God when Christ came. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe ke kunelivi elingasiza elikhulunywa nguye Jesu kusicacisela ngalokho. Maybe there's a word that we may read that Jesus speaks of to bring clarity about this. Lapha kuLuke 24 nawufundza verse 46 na 47. In the book of Luke 24, verse 46 and 47. Yeah. Sesizulwini. Singabe sifundza nangalelinye lilimi. Luke 24 verse 46 na 47. Luke 24 verse 46. Yes. Wathi kubo, naku lokubhaliwe ukuthi Kristu ufanele kuhlupheka abulawe, Ufanele kuhlupheka abulawe. Abuye avuswe ekufeni ngelilanga lesithathu. Avuswe ekufeni ngelanga lesithathu. Nekuthi egameni lakhe kumele kushunyayelwe etiveni. tiveni tonkhe, kuphendvuka kube kutsetselelwa kwetono. Haleluya. Simsizulu sakho baba. 46 Yes. Wathi kubo, kulotshiwe kanje ukuthi uzakuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kuze kube ukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke, Ezizweni zonke. Kuqalwe eJerusalem. Haleluya. Ushunyayelwe egameni lakhe. Preach in his name. Haleluya. Amen. Lapha Jesu uhlangane nabafundi bakhe emva kokuvuka kwakhe ekufeni. Jesus had met his disciples after resurrecting from the dead. Nasafikile kubo uyangena emnyango uvaliwe bamprasa kwekhathi kuvala sithula kubekile. He barged into the house that were in, that they were in, and he said, "Peace be upon you." Bayethuka ke kude bengadethuka. Bacabanga ukuthi sipoko kanjani. They were all in awe and they were shocked. How did he get in? Uthi ke yena cha ningathuki. He said, "Don't be surprised." Ngoba phela sipoko side amathambo nenyama. For a ghost doesn't have flesh and bones like I have. Nanithanda ke ningangiphatha. If you'd like, you can touch me. Nifake neminwe yenu lapha edibukweni letipikili. And also put inside your fingers in where I was nailed with nails. Nesandla senu emhlangothini lapho ngagwazwa khona. And also by the side there was wounds. Lenta njalo-ke sebakholwa-ke bayajabula ukuthi hawu nembala inkosi ivukile. They did as such, and then they believed that indeed he has resurrected. Uthi yena angaqala ukukhuluma-ke emva kwaloko uthi ngiyo-ke lento lebengikhuluma ngayo ngisenani. The first thing that he spoke was that indeed this is what I spoke to you while I was with you. So usho lamagama-ke lawa asho lapha uthi-ke lento lebengisho kulokuthi Kristu ufanele ukuhlupheka. And he said, Christ indeed should suffer, afe, die, emva kwaloko avuke ngosuku lwesithathu, and thereafter rise from the dead after the third day, emva kwaloko ushunyayelwe egameni lakhe, and then be preached in his name, kuphenduka etiveni tonke, repentance from all nations, bese kuba kuthethelelwa kwetono etiveni tonke. And thereby the forgiveness of sins to all nations. Haleluya. Amen. Ngemagama labhakalawo ubatshela ukuthi manje njengoba sekuvuleke umnyango wetive tonke manje sekungasondzela kuNkulunkulu ngesibindi. Put in other words, he's saying, the salvation has been open for everybody, even every Gentile, and you can come boldly before him. Amen. Amen. Akusevukele kukhona uNkulunkulu akusevulelekanga nje emaHebheru kuphela. The worship of God is not only attached to the Hebrews only. Kusukela manje evukweni kwami From now, kufanele siyeke sonke tive umnyango uvulekile manje. all nations should be preached, the doors are open. Bantu bonke emhlabeni manje tono tabo setingahlatwa. All men, all nations, sins can be forgiven. Kusukela manje. From now That is henceforth, a turning point. lokho kuguquka. Hallelujah. Kusho yena hlobo lwakhe. It is him himself who says this. Amen. Amen. Wamuhle Jesu. Wasivulela sonke manje. He has indlela yekuphileni He kwaphakade. has opened the door for us to go into eternal life. Umpostoli ke abhalela emaHebheru futhi wona lamaHebheru. The apostles, when he is writing to the Hebrews, Hebrews chapter 1. the book of Hebrews chapter 1, Sifunde nje verse 1 to 3. Hebrews chapter 1, verse 1 to 3. Amen. Awushaye ngalesiswati sakho. KumaHebheru chapter 1 verse 1. Yes. Endvulo uNkulunkulu wakhuluma kubokhokho bethu ngebaprofethi ngetikhatsi letinyenti nangetindlela letinyenti. Hallelujah. Kodvwa kulamalanga ekugcina sewukhulume kitsi ngendvodzana yakhe ladala ngayo umhlaba nabo konke lokukhona. Wayimisa kutsi ibe yindlalifa yabo bonke. Amen. Le ndvodzana ibonakalisa bukhosi nebunjalo bonke baNkulunkulu. Imise indalo yonke ngelivi. tayo lelinemandla. Yatsi kube yente intsetselelo yetono tebantfu, yahlala ezulwini ngesekudla saNkulunkulu Somandla. Haleluya. Endulo uNkulunkulu awufundze nesiZulu. UNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi namathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngeNdodana ayimise ibe indlalifa yako konke, owadala ngayo futhi izwe, yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Haleluya. uNkulunkulu asakhulumile endulo, akwakhuluma uNkulunkulu wendulo. God has spoken in the past. Wakhuluma kubokhokho bama-Israyeli. He has spoken to the forefathers of the Israelites. Khumbula phela sidlala ukukhuluma amaHebheru. Remember, he is speaking to the Hebrews. Uyawatshela ukuthi uNkulunkulu asakhulumile endulo kubokhokho bethu. He's telling them that after God had spoken in the yesteryears to your forefathers, Akhuluma ngebaprofethi. He has spoken through the prophets. Ngetindlela letinengi nangamathuba lamanengi. In many ways and in various times. Ekugcineni kwemihla. But in these last days, ukhuluma ngendodana yakhe ayimisile. He has spoken through his son, who he has appointed. Kune turning point. There is a turning point. The prophet had spoken. Nangendlela lekunene kwakhuluma. And in various ways it was spoken. Kodwa kuyacaca ukuthi bekukhulunywa kubokhokho ba-Israyeli. But it is evident that this was directed to the forefathers of Israelites. Kungekugcina kwale mihla leli. But in these last days, Nje inkulumo manje. the speaking has changed. So ukhulume kithi ngendodana yakhe. He has now spoken to us through his son. Layimisile ukuthi ibe indlalifa yako konke. Whom he has appointed to be the heir of everything. Nakadala ngayo futhi live. And through whom if the universe he created. Hallelujah. Amen. Amen. Wadala ngayo futhi nelive. Through him he had created the universe as well. Yebo, siyakhumbula phela ukuthi vela kunenye lapho kuvela khona ukuthi lo mhlaba lo wadzatshulwa ngelivi, nelivi lelo lalinguye Kristu. For we'll remember that this world was formed through the word, and this word was him, Christ. Sivile nje wangeyisho lento leyo chapter 1 wakhe. We have heard this being spoken in the book of John chapter 1. Athi ulizwi lona bekakhona kwasekuqaleni. He said this word was there in the beginning. Abevele akhona uNkulunkulu aNkulunkulu. He was God, he was with God. Nakho konke lokwadalwa kwadalwa ngaye. And everything that was created was created through him. Naye le nkulumo futhi iyavela lathi wadala ngayo futhi live. He has created the universe through the Son. Hallelujah. Amen. Lapha uyaqhubeka ukuthi le ndodana lena iphasa konke lelive lemandla ayo. Ngiyathanda lesiswati sithi isimise indalo yonke. I like the Swati version that says everything is beheld in him. Ngoba lesizulu siphasa konke kodwa isiswati siyachaza ukuthi indalo yonke. Isimisile. He has made the universe to stand still in him. Hallelujah. Amen. Amandla elivi layo. By the power of his word. Bese uyaqhubeka uthi ke yona. And he continues to say him. Ithi ingubengedela kwenkazimulo yakhe. He is the radiant glory of God's glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngalamanye amagama i-reflection yakhe. In other words, ukhombakalisa yena. Lo yena emhlabeni. While he on earth. Amen. Ikhombakalisa yena. Bese uyaqhubeka uthi seyendile. Sithi Siswati. Seyendile kuthathela lokuduma. Sizulu ngiyasathi ukuthi siyenzile uhlazo wezono. Yahlala ngasokuma kwasokunene somkhulu kweliphezulu. NesiNgisi ngiyasathi ukuthi sithi when he had made provision for the purification of sins, he sat down at the right hand of the majesty in heaven. Hallelujah. Amen. Wena into lebeyingazange seyibe khona Jesu. He did what was what had been done before. Wenta kutsi kube khona kuhlamba kwetono. He made the purification of all sins. He made a provision for the purification of sins. Wenta kutsi kube khona kuhlamba kwato tonke tono. Kwaqala ngaye. He was the first one. Ngekufa kwakhe kwavela kuhlamba kwetono. By his death there was the forgiveness and the purification of all sins. Ngesikhathi sekukhonta kwama-Israyeli yayingekho le nto leyo. During the time of the Israelites worship, there wasn't as such. Kwakulethwa ingati yetilwane. They will bring blood of various Umuntu wacela kuthethelelwa ngayo. and men would ask forgiveness Bese through them. uNkulunkulu ngale ngati yakhe uyazithabalalisela letono takhe. Athi ulethe nayo ingati yetilwane. And through the blood of those animals, he would cover the sins of that man. Kodwa tingesuki letono talo muntu lapha kuye. But these sins would not have been removed through this blood. Ubona nangakuthi kokhanza ukuthi ekhona kulomnyaka lophelile nakubona sekukhona futhi umpriest ocela kuthethelelwa ukuthi angangadi. You will see this by the repetition of such year after year. Jesu kwafika wenta kwaba khona kuhlamba kwetono, eternal salvation. Jesus came so that there may be purification of sins. Kuhlala kwethu phakathi. Umuntu apheleliswe phambi kaNkulunkulu. And men be made holy before God. Haleluya. Kuthi ke nalefika lapha chapter 2 uverse 10 yona yaseHebheru. Uthi ngoba kwakumfanele yena lokukhona konke ngenxa yakhe nalokukhona konke ngaye, uthi lapha eyesemadvodzana lamaningi enkatimulweni amphelelise ngetinhlupheko. It was fitting that God, for whom and through whom everything else, should make the author of their salvation perfect. Le nkulumo lena isuka ekutheni na uyilalela kahle bantwana bona laba ba-Israyeli bese bajabhile ngekufa kwaJesu. This stems out from the fact that even the children of Israel were worried because of the death of Jesus Christ. Bese bajabhile bona bebethembe ukuthi njengoba Jesu afikile la utobakhulula ekuphathweni namaRoma. They believed that through his coming he will free them from the reigns of the Romans. Beve phela abaprofeti amini bapostoli nasebehlukana naye bathi, "Nkosi, manje nyalo sowawubuyisela yini umbuso ku-Israyeli?" Remember when the apostles said to him, "Now would you bring back this to the kingdom to the Israelites?" So uyawubuyisa bona ingqondo yami e-political minded ngoba phela baphathe ukucinzetelwa ngamaroma bacabanga ukuthi njengoba sekahamba yena uyawuvukile futhi labafile so uyawubuyisela yini umbuso kumaroma wemaroma amini wema-Israyeli kuma-Israyeli. The apostles believed after this, after his resurrection, he will bring back and return the kingdom to the Israelites. Haleluya. Amen. Kanti indzaba ayikho lapho. Whereas the matter wasn't that. Bajabhiswa ukuthi umbuso awubuyele kwaqala bajabhajela ukuthi usofile. They were first disappointed by the fact that he was dead, he died. Leyo disappointment leyo uyibona ngesikhathi akhanzela amadoda. Asking the question, rephrasing so, saying, "Haven't you heard of this matter here in Jerusalem?" Lithi-ke libhayibheli wabe seyaqala uyabachazela kusukela lapho kusukela emthethweni kaMose kuze kutofika la abe sebakhona khona. And Jesus started to explain to them since the beginning of the law of Moses till Bathi nabefika-ke lapho baya khona wasesoba ngowedlulayo nje yena ngathi khona lathi yena khona. After having reached their destination, he passed by as if he was going somewhere. Lithi-ke libhayibheli wabamncengisisa. And the Bible saying they beseeched out of him Bathi, "Siyacela uhlale nathi ngoba sekuyahlwa." and began to ask him, "Can't you stay much longer with us?" Ngoba sekuyahlwa. For it's becoming dawn. Amadlozi bebevani le ukuthi nangahleli nabo lo noma sekuhlwa batabe bakahle. I don't know what they were feeling if ever this man continues to stay with them. If during dawn they will be okay. Wahlala ke nabo wakhuluma nabo wakhuluma wagcine kwakhona. Lithi iBhayibheli wathatha sinkwa wasihlephula, wathi nakasihlephulako wavuleka emehlo abo, wabona ukuthi hawu nguye. Then he began to stay with them, and then thereafter he took bread and broke it, and their eyes were opened, and indeed they testified that it is him. Bene lapho bavuleka emehlo wanyamalala. After their eyes have been opened, he then disappeared. Ngilapha ekutheni-ke bantwana baka-Israyeli abajabulisa le ndzaba yokufa kwaJesu ngoba abayicondzanga ukuthi abacondzanga nokuthi udelekane nokuthi akafe futhi abayitanga bona lokho. The children of Israel were disappointed in the death of Jesus because they didn't know why he came here so that he may die. They didn't know that. Ngibonge uMpostoli Paul sakhuluma sethemba ukuthi uPaul lapho maze mahambe bazalwana kucacisela. Ukhuluma ukuthi-ke lapha kulowo verse 2 Abiko chapter 2 verse 10. Nkosi athi bazalwane bekumfanele lokuthi lokukhona konke ngaye nokukhona konke ngenxa yakhe bekumfanele ukuthi lapha ayise madodana lamaningi enkazimulweni amphelelise uNkulunkulu ngetinhlupheko. That's why the Apostle Paul believed it is him who wrote the book of Hebrews that he says it was fitting for God, for whom and through whom everything exists, should make the God of their salvation. Uzama ukubakhombisa lokuthi kude lokonakala kokufa kwaJesu kwakufanele ukuthi kwenteke, abefanele ukuthi afe Jesu. He was trying to show them that there wasn't wrong in Jesus Christ, that it had to come to pass that Jesus should die. Amen. Haleluya. Kwakumfanele yena lokukhona konke ngaye nalokukhona konke ngenxa yakhe ukuthi lapha eyise amadodana lamaningi engazulweni amphelelise ngetinhlupheko. It was befitting that through him he may bring all men through his suffering perfect before his glory. Athi-ke chapter 5 kuyona le ncwadi yemaHebheru nafundza verse 9 and 10 athi asaphelelisiwe waba sisusa sekusindziswa lokuphakathi. And the book of Hebrews chapter 5 verse 9 says, And once made perfect, he became the source of eternal salvation. Haleluya. Yaqala indzaba kwakosa kuthi apheleliswe wathi mina saphelelisiwe waba sisusa sekusindziswa lokuphakathi. After he had been perfected, he became the source of eternal salvation. Angakapheleliswa Jesu kwakungekho ukusindziswa lokuphakathi. Before he was perfected, there was no eternal salvation. Kwakungekho ukusindziswa kweluntu lonke. There was no salvation for all Gentiles. Kwakungekho ubudlelwane emkhathini waNkulunkulu nebantu bonke. There was no relationship between God and all men. uNkulunkulu ke uthanda ukuthi abantu basindziswe. And indlela yokusindziswa umgwaqo wokusindziswa uJesu kuphela. The way to salvation is through Jesus, and God would like that all men come into the salvation, come into salvation. Amen. Amen. Now sebasindzisiwe abantu uNkulunkulu uthanda ukuthi baphile ngokugcwele. After having been saved, God would like all men to live a holy life. Amen. Amen. Kunenzetshana ke la. Uthanda ukuthi abantu baphile ngokugcwele. Usibitele. He has called us to live a holy life. Uthi anibe ngcwele njengoba nami ngingcwele. He says, Be ye holy, for I am also holy. Haleluya. Angisho bazalwane ukuthi indzaba yobungcwele ngeke uyiphile ebuhlanti nje. You may not live this holy life willingly. Angeke uyikhona ukuyiphila. You can't be able to live this holy life. Laba baka-Israyeli abahluleka ukuyiphila babengusitotiliwe. These Israelites were not fools for them not being able to live this holy life. Lokunye Jesu nakutela emhlabeni ukuthi abantu sebasindzisiwe bayemukela inkosi bakhone kuphila ubungcwele. Another part that made Jesus to come and after his death was that he enables us to live a holy life. Haleluya. Amen. Ubungcwele sibuthola ngaJesu ukuthi Jesu asafile enyuke ayekubaba efika sicelele umoya oyingcwele. We receive holiness that after Jesus had risen from the dead, he went to the Father to ask on our behalf for the Holy Spirit. Kusho ukuthi kube Jesu akefukana nomoya oyingcwele bengakefiki. That means had Jesus not came here, so as such the Holy Spirit wouldn't have come. Amen. Amen. Angeke ukhone ukuyiphila impilo yobungcwele ungasitwa ngumoya oyingcwele. You can't be. You cannot be able to live the holy life unless you are helped by the Holy Spirit. Phela Paul akhuluma encwadzini yabaseRoma chapter 7. In the book of Romans chapter 7, Athi lele ngifuna kukwenda lokuyinthando yaNkulunkulu akukhona ukwenda. He says that which I wish to do, which is the will of the Father, I am unable to do it. Ngithi nami ngithi ngifuna kukwenda ngehluleke ngoba lapha emalungeni ami kunalomunye umthetho lobusayo umthetho wenyama. When I try to do this will, I'm unable because within me there is a law, the law of the flesh that also governs me. Ngiyafuna kangaka ukuthi ngiphile impilo yobungcwele. I so much wish to live this holy life. Amane angikhoni hawu vele kuyala. Unfortunately, I'm unable to do that. Amen. Amen. Athi ungabe sekuyawuthiwani mina mutho. He says, "What then shall befall me, O ye Ngifuna kukwenda angikhoni kwenda. Because that which I wish to do, I'm unable to do it. Lele ngingafuni kwenda ngithi khanza senenda bona. Then that which I don't want to do, I find myself doing it." Hallelujah. Amen. Awufunze lo Romans 8. Ufunze 1 to 4. Ngiyathi bazalwane ukuthi lesikhathi lesisetshenziselwa siningi kakhulu. 1 hour nami ngikhathi lesi njengoba ngifike early nje mane ngingafiki nakule hour. Ngoba bazalwane ulala entweni bese kuyabathini. Amen. Romans chapter 8. 1 to 4, yeah. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Ngokuba umthetho kaMoya wokuphila okuKristu Jesu umkhululile emthethweni wesono nokufa. Ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono walahla isono enyameni ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. Haleluya. Lanze kakhulu lona lelekugcina bazalwane. Uze umthetho kamoya ugcwaliseke. Lo mthetho bebanikwe wona baka-Israyeli bazalwane, it was a spiritual law. The Israelites were given the spiritual law. Wavela kuNkulunkulu lo mthetho. So it was a spiritual law. It came from God, hence therefore it was a spiritual law. Haleluya. Umthetho kamoya. Nawo umthetho kamoya ke bazalwane, kwangeke kwenteke ukuthi labangekho umoya bakhona ukugcwalisa umthetho. If ever it was a spiritual law, those that are not in the spirit couldn't be able to fulfill this law. Kubabehlula, bekungeke kwenteke. Umoya kamoya, I mean umthetho kamoya. Labantu abakhona ukugcwalisa lo mthetho ngabamoya. That's why they felt dismally, because it was a spiritual law. Those who will be able to fulfill are those who are in the spirit. Amen. Amen. Yiko sikwamena kwenteka kuthi bantwana baka-Israyeli bawugcwalise lo mthetho. It is with that reason that I say it's impossible for them to fulfill this law. Wabona kuhle ke uNkulunkulu ukuthi asiphe Jesu bese kaJesu futhi sithola umoya ngoba lo moya longcwele igama lakhe umoya kaKristu. It was befitting, therefore, that God sends Christ and through him we receive the Holy Spirit, for this is the Holy Spirit. Bazalwane impilo yobungcwele siyayiphila ngoba sikumoya. We will live a holy life simply because we are in the Spirit. Ungadiyeke nje wena ukuthi utawulwa ngekwengqondo yakho ukuthi mina ndasinqoba sono mina. Ngeke mina ngisende sono. Lapha ulabeka ukusenda but ukhatha sekungafuni kwenta. Fool yourself into thinking that by your own deeds you'll be able to cope. Even Paul as well thought by himself he would be able to conquer sin. Amen. Amen. Asafikile ke moya ongcwele uyasita abazalwane sikwati ukunqoba sono. The Holy Spirit enables us to overcome sin. Amen. Amen. Awufuna singene lapha kuye, sibhace lapha kuye. Therefore, we must take heed. We must take heed in him so that you may be able to overcome sin. Amen. Ngikhuluma ke ngakubili bazalwane, ngikhuluma nge-salvation uthi iyatholakala kuKristu, amchaza Kristu amandla akhe ekusinika ukukhululwa lokuphakade. I've spoken about two things. One, salvation, and that through Christ we can be able to receive eternal salvation. Amen. Amen. Ase ngithi ke Holy Spirit usithatha Moya Ngcwele nguye losisitako ukuthi sithole bugcwele. And that there is the Holy Spirit which enables us to live a holy life. Amen. Amen. Lokho-ke kuyinthando kaNkulunkulu bazalwane ukuthi abantu basindziswe baphile impilo yobugcwele bahambe ngamoya. And that is the will of the Father, that men may be saved and live a holy life. Amen. Amen. Moya Ngcwele-ke bazalwane uyasisita asiholele ethambeni kaNkulunkulu. The Holy Spirit enables us and leads us to the will of the Father. Sesifikile lapho-ke bazalwane sesinaye Moya Ngcwele siyanqoba sono lokuyinthando yaNkulunkulu bese siphinde futhi lesikwentako siveta tithelo tekumkhonta yena. Once we have reached that point, we are able to overcome, and then thereby we are able to resemble the fruits of the Spirit so that we may be able to worship. Amen. Amen. Tithelo takamoya bazalwane tikhona kwaseGalathiya chapter 5. The fruits of the Spirit are depicted in the book of Galatians chapter 5. Amen. Tibaliwe ngasinye ngasinye, ngathatha nje bengasithatha bazalwane lesinye sakhona ngaphandle lesikhisa khona mthando. I will just take my focus to one, which is love. Luthando bazalwane nalo enye into ongeke uyifostele mthanda. You cannot be able to force love. Uthi wena abathatha nje bazalwane, abathatha nje bantu. And that by my own means I will be able to love men and all saints. Uyaphikwa le nto leyo. That you are given to. Kuthiwa the love is shed abroad. Lelithambo lihlelelwe bonke abantu. Sihlephulelwa Moya Ngcwele. And that is being given unto us through the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Futhi bazalwane sibathandze abantu bonke, sibathandze baNkulunkulu. So that you may love men and all people, for all people are from God. Amen. Amen. Esinye isithelo esikhona sekuthula. Another fruit is peace. Amen. Bazalwane ukuthi nawumzalwane empilweni yakho ube nekuthula. It is of paramount importance that as a saint you may have peace. Kuthiwa le lo mtimba esiwembethe bazalwane lithempeli laNkulunkulu. It is said this body that you are in, it is the temple of God. Nawe ude kuthula unekucokotela lapha ngekhathi ucokotelisa lithempeli laNkulunkulu. If you don't have peace and you have grumbling inside of you, you are doing that to the temple of God. You are confusing the temple of the Lord. Cha-ke ithempeli laNkulunkulu. Kaza ukuthi ube nabo ukuthula. No, you must have peace. Esinye esingathi siqinaqinile kuthiwa kuthobeka. Another one is humbleness. Yes, humbleness, meekness. Kuthobeka. Kuyabida lapho bazalwane. Esikhathini esinye uyothi uthi ufike simo lesithuthuka. At times, some situations come and it prompts you to be angry. Yeah. Thuthuka, ungasithuthuka uzokhuluma kabi. Bamangale abantu ukuthi hewu lo mzalwane. Uyabona lapho bazalwane ufike kube ne-pressure, ngikhuluma nga-experience bazalwane. It prompts you to be angry and even think that you can speak anyhow. Yeah. Kube ne-pressure yokuthi ngathi ngangiya-reacta nyana. Some situations even make you or pressure you that you may react anyhow. Kodwa athi Moya Ngcwele thula. But the Holy Spirit just says, calm yourself. Kube bathe kuve ukuthi kuthiwa ngithule. I'm being pressed down. Thula. You are pressed down so that you may be humble, that you may keep quiet. Amen. Amen. Uthobeka. That is humbleness. Lokunye uthobekiswa ukuthi uyathi nje lo muntu engithobelayo lona. Ah, kufanele sengibuye lothobela mina manje. In some other instances, you even feel that I'm humbling myself before. It should be the other way around. Kodwa sibethoba uze kutoba nokuthula. But the Holy Spirit just says, humble yourself so that there may be peace. Amen. Haleluya. Asikaze inyama yethu kuleyo ndzawo bazalwane leto thina. Let us take heed of our flesh in all these fruits of the Spirit, Kuze kuthi siyijabulise inkosi. so that you may be able to please our Lord, Haleluya. Sigcwaliswe ngekuyakhe inthando yakhe. and that you may be filled by the knowledge of His will. Sesiyati inthando yakhe seyivele kithi sihambe ngayo futhi. After having been filled by His knowledge, and we journey with and through it. Amen. Amen. Cela gcina lapho bazalwane inkosi.